Naise norokno ang tongwi phunukphio. Iko nahai bedi, omoni bumung khe thalwi hwnjago. Thikno, ang bo uansugwi nakha, thalwi hino. Tha, chwng jephano chao bwtwi wngkha tha. Omoni bwtwi no tongo, haiphano chamaya, haiphano do thalwi bumung rwngkha. Tha le tha no rwngkha, bisingo bwtwi tongo, thikno. Bwlwi le beng tongkha. O, ani logi, ani baya, ani kiching, nono phunukmano. Omono jotono sininai, omoni bumung khe musuk hwnjago. Thikno, musukno ang bo hwngo. O twma chaya ba khaikha. Nirok yar bai yar phang thung, buma bupha phang thung, bwta buphayung mani jepha bai nung thung. Nwng walai kheno boni bumung no khujago. Jephano jole kheno musuk hwnjago. Bole nono twma chaya ba khaikha. Sai nai begrale. Bon bumung twmani khothokjak. Hello guys, guys, hayakho. Oh friend, hello friend. Nono ang phunuknai omoni bumung kha rabat, robat, robat, robat. Robat ba machine no song. Omoni bumung khe rabat. Tani bumung rabat pharjakha. Ang nono kaisa sai khna rwnai. Rabat. Rabat. Naidi ko, omono ma rw do, hwnkhe bo bat wng paio. Tani hwnmale, omono ra hwnkhe si bat mangnai. Boni bagwi si rabat hwnjago. Jepha tabuk kwbangma no rabat kailaio, ra hwnkhe bat mangnai. Tani hwnmale, omo aswkno kosto, aswkno doro, ra hwnkhe ra wngwi si bat wngwi thwisok si ma painai. Aswk doro.